langkai langso ibek sonji pu adim aklong an revenue saiki forest saiki lapen hamphang asong atum kahumridam Amlong apamalong monsing kramsa lapen jeng kramsa amen pen ke chengsia farman football kapathu kachepati asai kedengpon Apar de ikrumalong village upliftment committee atom party piponsi aroi a oktitur lapen kaparhi kachepati asai kedengpon Chokiola Indoor Stadium along second winter badminton championship 2021 angtung kitipon Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi live kelangwer kaching honarat doan apan atap kemia kardom nang pajereklo kardom Tane pini arsik jira birtan non angton penarjikta Karbianglong along ri langkai langso ifeksonji pu alampen revenue asaiki forest asaiki lapen hamphang asong do anatum atim aklong an kahumridam Keramtang Paikuni ni Pai Troxy Arni Lumbajong constituency ke parlo langkai langso ahawar hojai district Lamding forest range saiki atumpen ifeksonji pu notice ke pale abirta longsi Karbianglong forest saiki SCF ranger revenue saiki mondol lapen hamphang asong atum adim aklong an kahumridam pusi birta ribdonlong Non pen ningkan phokep trokep aprang pen kichuki marong langkai langso langwe hemali tokbi chakma rongatum aphan hojai district Lamding forest range asaiki atum pen evexonji pu alam toy alo nangpale Lasi tong sekot pen bangso alam kachini pameji aphan Karbianglong district forest saiki SCF ranger anparta Difu revenue circle mondol Lumbajong BDC chairman atum pen adim along an palelo Lapen forest asaiki lapen revenue asaiki atumpen sitame klardak alam ethan pon lake Karbianglong along leveklo map along sita klangdaklo anparta lake forest reserve along lekali revenue along lepusi SCF lapen montol atumpen pachinipon Tangtenon SCF lapen montol atum nangke thandon alam telen nonang ton pen arjuk sinang Reserve Forester হেৰি নহয় কিন্তু আমি এখন অটোনমাস কাউন্সিলৰ আন্ডাৰতে সাৰ্ভিস কৰো আৰু যেটো আমাৰ ডিস্ট্ৰিক্ট বাউণ্ডাৰী এজ পাৰ ৰেকৰ্ড মেপ অফ সাৰ্ভে অফ আসাম এবোৰৰ থ্ৰুদি আমি যেটো আমি পাইছো এটো আমাৰ সম্পূৰ্ণ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত পৰে আৰু এটো এজ পাৰ ৰুল তেওঁলোকে উইদাউট কনসেন্ট ফ্ৰম দা কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল বা ডিস্ট্ৰিক্ট মানে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন তেওঁলোকে ইয়াত শুনিব পাইছো যে নোটিছ সাৰ্ভ কৰিছে ফৰ কেৰিং আউট ইভেকশ্যন অপাৰেশ্যন এটো অবৈধ হৈছে আমাৰ মতে গতিকে আমাৰ এই কথাটো আমি অটোনমাস কাউন্সিলৰ ডিস্ট্ৰিবিউচন কৰিম এতিয়া আমি জয়েন্টলি উই আৰ গোইং টু সাবমিট ৰিপৰ্ট along with the area of Difu revenue cycle and northern branch officer western as বৰলাংখাৰ আমি কন্টিনিউ কৰিম আমি গৈ আছো অটোনমাস কাউন্সিলৰ ৰেভিনিউ এমৰ ওচৰলৈ আৰু ডিটেইলছ কথাবিলাক অৱগত কৰিম স্যাৰ নোটিছ মতে এভিকশ্যনটো কেতিয়া হ'ব শুনিব মানে এতিয়া মই নোটিছ ডিস্ট্ৰিবিউচন হোৱা নাই নোটিছৰ মতে অহাকালি পৰা হ'ব নেকি 8 তাৰিখ এনেকৈ 8 দিন আমি গম পাইছোঁ গতিকে এইটো তেওঁলোকৰ সেইটো ৰাইট নাই কাৰ্বি আংলং মাটি কাৰণ মই পাইছোঁ বৰলাংখাৰ সৰি বকলীয়া ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰ যেতিয়া জুনিয়ৰ টাইম কেৰিং আউট অপাৰেশ্যন এভিকশ্যন অপাৰেশ্যন ডাইৰেক্টেড অথৰিটি অফ হজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট and mutually along with the Karbi Anglong administration told that we should leave the since the area of the inter-district border is not fixed, so we shall avoid at least 1.5 kilometer or 2 kilometer like that away from the which areas are well inside the Karbi Anglong and which has been encroached that should be carry out eviction operation. So they can do like that also, but it will be finalized by the authority of Autonomous Council and with Hojai administration. Okay. Thank you. Thank you. Laponat Hampangasong Lumbajong Youth Team KSA Difu District Aro KSA Borlangpher Aro KSA Langsoliet Aro Lapen Langkai Langso Langwe Arat Pen Pen Chetong Chingrumsi Kachesong Asai Sitame Dengpon Atheke Kiramtang Ningkan Farukre Sir Kepra Nerkep Malampensi Difu Revenue Circle Ahin Pen Longle Pata Sitame Pipon Edlo Sita nona bangke Hojai District Lamding Forest Range Asaiki Atumpen Ifeksonji pu alam nangle rok abangke Manghu memelo pusi rong asar pen ningjepon
tangtenon rong asar pen kaningje ponalam tele non angton pen arjik sinang nali tum ningkan ko an loge dota di kana ma kaya kira odo pernah di kasih sol pakai parah yang kan punya beras sol al kan dulu te peneng an ningkan ko an bag dotang pindin siapa berapa dulu ningkan sok sikap rokok sekarang apa dulu labang so hawar ke hawar men ke kopi hawar hawar mana bang hadi ni kamu berapa klaim break le mati di amati ni ben tan pada ni tan pada ni mari tahu ni kamu berapa oh Mana sama sa. Deh, na pen ni long dia sara bang ke ho lag asu sidu. Lag asu sidu. langkayan hemari Langkayan hemari to berong. tang te non kini ani nali tum dak kaddo ko berat ceto pen ke cesong nang ko ke kopi thi lo So ka song long ko thi ku pio ma bang no kang di siga sor bang hem na phek son ni ri na phek son ni kwa la ma ki ka ki song long ko. La si nang di tum ke tum ding tum kita nang tum ma cara pon tha ni ki pu bom la si ni jakat ta ni ri ta ki mi so bom lo. La si nang ka la si da ka dia ang long an na bang ki thia ding di kan ka ni ta tap ni ki mi so ti lap lo. ladak ahwar long nali rong lo don ko an bag do Don ki sirke. ke rong wet ma mate kapre ka rong Awe lo rong gan. Dak kar bi rong ke la rong wet lo bare to bi rong rong gan. ulote don ko an ha Don ki sirke. ulote nali tum bangke la so arom ke cetere ke lu Cara kali. bang nang tum te dam jui budong mat Ni di ke dam ni. Ni di ke bang la soro bang ni di ke da ni di sithe do ke ni di ke ubu bag u ni di. yang te nali kar benglong termas council fan nali men kupile ke chuning rikang tum do mala so La si ni ya ka ko kar biang lo sala sudin kang tu ko bang ke la dio la tu non la jadi ni la so bang e phek son ni ya di ko ta le rap tu le pen ke rong ru pu sa ni lang tu le pen ke hawa pa ke ni lang tu le lang tu le pen ke ali ko non jadi data dam la so ke dam ke bang nan tum ke thi ke ding kita ke bang de ke khap la so ta ni ke ma thada data ni rap tu la so ni ke ma thada le pen ke hem ko no ri ko hem su ko no ya ko no di hai ta ni li ma ta ni ti de ni klem pi tu le pen don tin ta la don krisit ke pa no bang ke hem ni hum ke ni ki khap yo la so ni ke ma thada ke dam tang kar benglong termas council pe nali tum fan lang mi lapson awar sanang ipon dulu dulu sudah kita ni patan ni dia. Nang dan ni long ke hadi ni hem ke hadi ni ta da bang ina kin kilo. Ta ni patan ti. Pen hala ring ta na patan ti dia. Kita la tan ni dia di putu ni kita bang ni patan ti dia kata. turun lo ke Kata la si non tu kan turun lo. La si non kita ta ina ka dulu. Lasi labangso alam ki aputhak prabjin pen Karbianglong Autonomous Council kachari CM Tuliram Ronghang MLA Bidda Singh Ingling local MSc Roton Teron Forest Saikhi lapen Difu Revenue Circle atum pen kepa jok dunji aphan sai dengnang ji pusi sodak pen pachinipon jongsi kepa jok ji aphan thang alama be pulotangte anso se kache song asai dengpon thuji pusi hamphang song atum pen ningjepon Karbianglong ma Japan Momita Timung P report Bisonat Karbilai Lakhain koira phot Nilip MSc constituency ke parlo apar teigrum arong along village upliftment committee mate thihek pen VEUC atum pen patir piponsi aroi a okkitur lapen kapar hi kachepate arong aje kapaman pon Lakhain koira phot Nilip MSc constituency ke parlo Lokhiram Rongphal arong aduhet deikrum aroi along okkitur lapen kapar hi arong aje kapaman pon Village Upliftment Committee atumpen partir pi ponsi okkitur lapen ok ke parhi kachipate asaya jai megalong kachitong dun lake radasai claim bang phu James Phangcho SDB Dakiram Rongphar Village Upliftment Committee mate thihek pen VUC amephun Nogen Be VUC akongchun bang Biren Ingti VUC akleng sarpo John Rongphar atum chetong dun lapen laso amealong arlo samar atum aphan ke ingkrung pen okkitur lapen pin somar atum aphan ke arhi pen ok ke parhi si kachipate paruponno
kadok ve labang so arong aje along bang pharo hini so se armu chetong dun labang so me along ok ke par hi aphan nong e lapen ke hok alota pipon lapen kadok ve tangka maha lapen bidi sore anta James Phangcho rar cyclem bang phu pensi pedor dun lo nong e ke pajir ame along James Phangcho hin pen kaning je pon lake langroi a ok kiri kan hok he pin ke par hi lapen ok kitur henlo aroi ok ki pru dut pulotangte aroi isi a ok lapen ka prek ason do ansita kana hok the pik lasi ok ke par hi lapen kiturta isi ke mesen ang thek lapen ka prek a ok aphanta thang akana hok ave pusi lamjai pon labang so kache patialong ok ke par hi along ke chengsianong e kelong dun abang lake ronjon rong phar lapen ok kitur pen ke chengsianong e kache palong dun abang philake wedon rong pipia tumsi mesen pen nong e suri hini che palong pon lapen upper day room ara raphan rada cyclem bang phu James Phangcho hin pen longle chiri hini phuria the ke ag aphan phuria the ake joy pen pipon popse dratang no lamchak pitekang no kache tong arat ana phanta an esan chorap sar pen si me mesen pen pachon ponno occupy hi pen kicheng si anong e palong pon lap sok thak nang ni ko son ku pi pen si occupy hi lo la pen kwan auk long lo nang ni than thai ma ini ke sebanso ok kiri dampen ke arhi pen lo ada sumartang ke ok tur polos tame pin sumartang ke parhi polola se arhi pen si aphelong krong si la si ke parhi an si jon thombe ke loge tame theroi rai mati ko pi ok lo than ba ni ma lidang ni la lidang ison ve jon thom ta Sanda nang la first kedam ji pen ko an ning karong do nang li rat han pachini ji ma ning rong lo la ok ke long pen an tum la so pho a pho ram na bi pen la hai e kiri du long pen ni la rita ri lo long na long lo la arhi pen ni kala si si ni rong lo nang la certificate he nang ti kon do do certificate paklang ma de paklang na ok par hi pate la pen ok kitur pa pate di bang so ok kitur pate la pen ok par hi pate Muhammad abang pun log di palong dun Palong dun Fransi la adu sumartom ko ketur bangke la liduna rong pipi alang lisi khas se palong lo la pen la bin sumara bangke lita men bangke bangke khalang tame alang lutum tame kelong dulo bang so long na tum pini ke long na ma long certificate he ki bi kon do ma o nili tum la element committee pen kapati kontang ateng la tum kelong thek atum aphan mate la palong thek tum han ke target piponang koloni tum pida pipon lo pipon lo hai ka tum betane tum la ala kelong anong nam ta pipon lo la pen ko certificate na plus pidul kenon ke bang jilang to nang ni tum la bang son la poson asai ki medeng pun thubom jilang ma la village upliftment committee hin pen nili tum la un an pen la village upliftment committee pen ge mane la munit tum mane kisum kidu kalong un an pen kera ponji panin tum claim ponji lang la pen an se josi nang kera dun jet tum josi ki thege ding tum dana kera dun bong le pen tum an se claim ponji la nate pini aphan na bang so sayang deng ke deng along mane aling ke the phan mate se chief guest hisab na tum ki pha pon do ma nili tum chief guest ki phat pon ge la lo nil tum advisor ko hisab lo banange thanange mum na pari dun bang lo tum sar lo James Phangcho alang li sika to ka ve nil tum phan la budi sore pen chenglok la pini program ki cheng pen di tigas tame alang li sina se padugun pen la kado ve sponsor long ta alang li sina tem dun lo lalu kapen labang so program nang tum ki cheng lang ma mate kapret long na bilo nili tum la oke par hi la pen oke tur program ke pini si first la pen ki cheng si pini la oke tur pen abhere bang ke tum klempon bom lo kumane kidu kisung phan kerap kumane hemipi jang re ki hon kerap kumane hen kidu ter man la son ping ni la son keron kene tuma development committee pen rapon bom lo sitame ke cheng si la ok kitu la pen ok par hi program ke pini si ke cheng si la anda ke hai ni filam na dilang la pini ok par hi long so 300 la pen so arlo tum ke ok tu lo so pen so dang ke par hi lo la song bong ke ok the ke long ong butong ke first prize ke kon man te ke tur ke lo pilo ok alim ong ban si first prize ke kon nili tum pason ni pipon lo aprang si bang ke la bang ke bang krip ho jitu participant tumang bong pen kumat maki ong ne aphantan tum first prize pipon de la pen ke kola kelong ong ne yang bong pen akit he ke ong kumar bang ma akit he kelong ong ne phanta konin tum ko first prize si pipo bini bang ko an na phai la tum ki tur la pen ke par hi na se pate do na phai na ni than thai ji ma
kitur tumabang ni Marley tumabang bang sirkep do. Karbi Anglong Choki Hola Pen O'Nilson Rongpar report Bisonat Karbi Live. Piniadun Thabirta Arjikta Umha Langso Mate Amlong Apam Pathu Aklamalong Kechengsi football ke pathu Karlitang Mensing Kram Salapen Jeng Kram Sa Atum Amen Pen Pangcheng Pontang No. Nijang Karbi Anglong Umaha Langso Mate Amlong Apam Kram Sarong Pathu Aklamalong Potado Football Committee Atum Party Pi Ponpen Kechengsi Aparman Monsing Kram Salapen Jeng Kram Sa Atum Amen Pen Football Tournament Kapaman Pon. Labangso football tournament kacepate ponatum lake nok veterang FC lapen Porbot FC atum henlo lapen labangso football kacepate along Porbot FC atum kethek pegajok ball pum thompen chepahai ponlo lapen nok terang FC atum masapso kapathu kanglen penajok ball pum ni pen remdun koklo labangso kechengsi aparman monsing kram salapen jeng kram sa amen pen football ke pathu kacepate ame along kachopha aluhiason ben pen kachitong dun lake hamren constituency abarim VDC chairman Biren Singh Tiso Mondol committee meipula pen Aria Sangho Tuban Parta VDC chairman Sarsing Pangcho Menson Pura Ronghidi BLCC Meipuatum Chetong Nun Pen Ali Racham Pidinlo Halapul local MSC mate Hamren constituency ia Mongol Singh Timung Apan Haladak Umaha Langso mate Amlong Apam Kram Sarong Arada Tumpen Chenglok Anparta Ladak Potado Football Committee Meipur Rensing Kramsa Kongchun Bang Atum Nelitum Apirangke Promise Terang Apanage Thamdunke Hamren constituency ia Mongol Singh Timung Apong Apongta Labangso Pathu Aklama Parman Amen Pen Lamchak Nangchipi Pono Bonta Pini Arnianta Nangrab Redet Penajok Nelitum Drong Arada Tumpen Tangka Chirung Pensi Labangso Pathu Aklam Saya Parman Pachun Pondet Lopusi Nang Pachinidun Dak amlong apam nilitum dak pathua klamlong nilitum dak amlong apam football committee mate putado football committee pu dak nilitum chir ponsi kapathu pini pangcheng ponlo lapen la pangcheng ponlo nilitum aluhi ke chuhang la nilitum dak hamren mondola president lapen VDC chairman hamren mondol lapen VDC chairman hamren lapen aparta kithegi ding pinana tum han chuhang lo lapen ladak pini kapache tongcheng lage nilitum ladak kapathu ga chupate pon kicheng ke lage nokterang lapen porbot la tum hansi chupate pon bang so chipati long ke komabang ke hai pon bang ke porbora sor si hai pon lo lapen isi pensi hai pon lo pupen ke thom lapen hini pen agol pensi isi pen alang litum porbot sor chipe hai pon dela lapen labang so a football a phil a phan nilitum ningkan hini baga prang pen hanglo lapen nilitum long lela sitame pining bang ke nilitum achu ke dam tanga aruelom lamako em sar long ke dam thulo alang litum labang so ningkan mate la nona kewang jia election judelo protang te nang litum a phan ke la a prangsi ke labang so phil nang pipo kubang nang chichak don lo chagun di lapen labang so nilitum non la daga bang ke election la non election la bangso non ke bang ja election la bangso prangsi alangli abang ke la dak un ana bang ke nang pipo la penang papatang po pusi chichak lo pin labang so nilitum la pini ke bang timni atuma phan setame nilitum la dak putado football committee hin pen nilitum la timni phan tame alang litum mission klar et pen alang litum thang pupu kaching check kachubhong ave pensi mission pen chipati dun lo la pen alang litum aphan ke pha teng pen alang litum nilitum along nang pichun dun po alang litum hantame la kewang atum la tim ni atum hantame nilitum ladak putadu football committee hin la pen dak kramsa rong amlong apam ahin pen sitame nilitum akiru pipon Nijang Karbi Anglong Dongtamu Kampen Promise Terang Report Bisonat Karbi Live Piniadun Thabirtan non Putharang Ton Panarjita Lakhain ko rapon Nilip MSC constituency ke parlo Chokihola Indoor Stadium along Phaikunia Chiklo ni Phai Throkla pen Throksi Nini Aparman Nilip Badminton Club mate Thihek pen NBC Atum pen Patir Piponsi Lapen Nilip Sport Association mate Thihek pen NSA Atum pen Chelang si Ingdeng hini Winter Badminton Championship 2021 Kapathupon ang thek ang dung kiti ahut ke haidun abang pu bang phi atuma phan nong e kapajira sai kerengpon
Karbi Anglong Autonomous Council Siam Tuliram Ronghang Kapin Khat Ponateng Lapen Kerap Ponpen Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Atogano Kedo Ara Tumaphan La Ansose Kapathu Ahin Anatu Rara Tumaphan Lapen Nonowe Kimi Atumaphan Kepathu Ahin Anatu Kapati Hung Ponji Aphan Kapaman Pon Kabor Iponateng Pen Saya Jai Mek Pachun Long Pamesin Nilip Along Pinso Marchot Kalisi Arlo Somar Atumta Kepathu Atumaphai Nangbat Bomputa NSA Amepu Winson Ronghang Pen Pherangki Athengno Than Pachinipon Nong ekapajir ame along Karbilo Charlie Asong abarim Mepu Bijoy Be Karbilo Charlie Asong Tiripi ame pen Barnabas Killing abarim Nilip MSC Samson Tiso Atum Chetong Donsin Nong e Pipajir Pono NBC Amepu Tendon Rongpar Kongchun Bang Justin Rongpi Dihin Rimbang Khogen Terang Lapen NSA Amepu Vinson Ronghang Kongchun Bang Noah Phangcho NSA Second Winter Badminton Championship 2021 Sub Committee Amepu Samuel Tiso Atum Lapen Ari Asang Ho Atum Ahin Pen Mesen Pen Kapathu Ahin Japon Linlo Labangso Winter Badminton Championship 2021 Kapathu Along Ke Haidun Lapen Nong e Kachepalong Dunabang Pu Bang Phia Tumamen Lapuhenlo Men's Double U17 Winner Atiri Be Lapen Sampri Be Runners Up Krishna Das Lapen Abhigya Saikya Men's Double Veteran Winner Thongteron Lapen Stefan Tiso Runner Up Jun Ronghang Lapen Khogen Terang Men's Double Local Nilip Lapen Duarbaguri Winner Philemon Milik Lapen Justin Rongpi Runner Up Clarkson Phangcho Lapen Alberto Rongpi Mixed Double Open Winner Harbamon Phangcho Lapen Dongjilin Teronpi Runners Up Khelan Ronghang Lapen Sampri Terangpi Mixed Double Veteran Winner Stefan Tiso Lapen Jacqueline Teronpi Runner Up Tendon Rongphar Lapen Kareng Tisopi Sairimbi Rongpi Lapen Khelan Ronghang Lapen Kelangme Lapen Arthik Dutpen Dongka Sport Association Atumsi Chepalong Ponlo Lason thak thak Kipathu Ahin na thu nang le tuma hin pen Nilip Ahawara Phan Mata Karbi Anglong Phan Kipathu Owe Kimi Tumhan Kipathu Ahin Kang Thur Ponji Phanan Tuma Akachisik Bon Banan Tuma Kemang Pon Tuma Dulang Mas Ahla Bini Lason thak si Nilip Exploration Angkang Long Mate no Laso tournament actually bangke Nilip Sport Association Apen si claim pon Lapen Nilip Sports Badminton Club Lapen collaboration with Nilip Sport Association isi encouragement thaklong lo lasena pasini tu bangke non ke bang jol sam dongka long lason se pathu pon video ji takta ni tum tabe dak Nilip Sport Association pen tani tum ta competition ki tunje phasin tum ta chisik pon kono thaksil oncho takli ke bang jel yang di tum football pathi pen na chisik pon bang Ante non ladak Nilip pen players doping masalah bangso pathu badminton pathu badminton players don lang seklang lo itum long tamen non mate ke at least bang koi baka players bang ke non mat ke mesin player ta bang bom Solo tumbang on pathu tu no solo tum non mat bang narkep pathu bom ga laga Nilip solo gadi nili bang sel Ante non kijusin ang fan karju kang tumbang la hanlo nang li hin pen Nilip Ahawara Phan non owe kimi tumhan Kipathu Ahin kang thur ponji phanang li labang so message pi mala ahlo Nilip ari soi jang tum khan ni ipuji bang kala hello pini tum jethai damlong budang te bang sama thak itum tamat thadu nai game and sports ke only ko pini kipathu fancy tum ke game and sports pathu budang te inut aso pinsu pro alu supona inut lake ke thek sir ke pathu thek sir ba ke porhi ke do bang ke porhi thek mori tum si haita pathu thek so thak si ajak tum chima thapondu je games and sports le pathu du budi bande ke porhi thek te ti putaninge do tamela kali game and sports bang tame porhi long tame tum mingle pon ason se pathu pon se le pen aku porhi pon bom nai la sin libre so jang tum pinangan ason se pini idol ke do lai to mas tame non ni nije ji bang kelang tame game and sports na sirap du non nang lang du non la son se all sam na pathu players tum na son na pathu lo tum charli du nai la si puli tang te tum bang ini idol do re ko pini la hai ke bang ke patang te la ke methang so jang tum na hok de ji la si ni di pura bi bang kelang methang khela dula long lai oke plan phas tame la bang ke mesen po ase bang putin ni di long ke do so jang tum ne la bang ke ma thapon hunai sona thaksi parents an tamata pia po tum tame ni di long ke Karbi Anglong Choki Hola Pen Onilson Rongphar Lapen Siloni Jan Pen Govin Tiso Report Bisonot Karbilai Tante pini prime time berita lam pensi kang tonik lo. Kado we phanta kurwang thula pen dome thangme.